وسلم وعلى آله وصحبه الكرام شر الله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan berkat rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan para sahabat beliau dan umat-umat beliau sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita sambung pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wasiat beliau kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi bid-darin amin. Faslun fi fununin syatta. Qala alaihi salatu wassalam ya Ali ibda man laqita minal muslimina bis-salami يكتب الله لك 20 حسنة ورد السلام فالله يكتب لمن رده 40 حسنة. وقال عليه الصلاة والسلام يا علي إياك والغضب فإنه من الشيطان وهو أقدر ما يكون عليك في حالة الغضب وإياك ودعوة المظلوم فإن الله يستجيب له وإن كان كفيرا فعليه كفره. وقال عليه الصلاة والسلام يا علي من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر أرغم الله أنف عدوه ومن صدق في أموره غضب الله لغضبه وإذا بكى اليتيم اهتز العرش فيقال يا جبريل وسع النار لمن أبكاه ووسع الجنة لمن أضحكه. وقال عليه الصلاة والسلام يا علي 7 من أمتي في الجنة شاب تائب ومن تصدق سرا ومن يؤدي صلاة الضحى ومن كان ذهاب ماله أهون عليه من فوات صلاة واحدة مع الإمام ومن دمعت عيناه من خشية الله ومن زحم العلماء في مجالسهم أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata beliau, ya Ali ibda man laqita minal muslimina bisalam. Mulailah olehmu ketika engkau bertemu dengan seseorang yang Islam bisalami dengan salam. Yaktubillahu laka 20 hasanatan, maka Allah akan menulis bagi engkau itu 20 kebaikan. Waraddis salama, dan jawablah salam orang. Fallahu yaktubu liman raddahu 40 hasanah, maka Allah akan menulis bagimu, bagi orang yang menjawab salam itu 40 kebaikan. Nah, ini hadis tentang keutamaan memberi salam dan menjawab salam. Nah, inilah sunnah yang mungkin sunnah itu sudah hampir ditinggalkan oleh kebanyakan orang. Amun kita kan misalnya bicara mah atau apa namanya sambutan masih ada tuh assalamualaikum. Tapi yang jarang-jarang kita mengamalkan adalah ketika kita berjalan, misalkan di manakah bertamuan lawan orang assalamualaikum, ada itu. Berjalan aja misalkan di gang nih ke peparongan, adalah yang kita tuh assalamualaikum, walaupun misalkan kada bepandir. Orang ini kanal kah, kada kita nang gitu.
Kita tuh takjub lah, takjub. Pernah tinggal di Mukalla ngarannya, Mukalla. Nah, di situ mayoritas itu ya katakanlah bubuhan Wahabi lah, bubuhan Wahabi mayoritas itu banyak. Ada juga kita bubuhan yang kita Ahlus Sunnah, bubuhan Sunni ini banyak. Cuma mayoritas itu orang. Jadi bila berjalan itu nanti gang atau berjalan atau kita duduk di muka asrama tuh, lalu orang-orang Arab tuh lalu mereka mengucapkan salam, Assalamualaikum. Kanal kah kada kah? Bila berjalan bawa pasan bersalam tuh. Ujar kita inilah sunnah, nang mana sunnah itu jarang kita dapatkan di kampung, jarang benar. Coba kan habian maamalkan nang itu sambil tiurang. Coba kan bisa digeleri orang bina tuha tuh kayak assalamualaikum tuh baca. Geleri orang nang itu kada sama kada mengana juga. Bila tambah assalamualaikum terus, nah di orang iya nih hanya datang di Arab aja nang kayak ini kan ini gitu tuh. Nih salam tuh. Padahal banyak keutamaan dari salam. Inilah pahala sunat nang mana pahala sunatnya itu melebihi daripada nang wajib. Kan memberi salam hukumnya sunat, menjawab salam hukumnya wajib, tapi pahala sunat memberi salam itu lebih afdal, lebih utama ketimbang menjawab salam nang wajib tadi. Kemudian pulang di antaranya tuh ketika kita diberi penghormatan orang Islam itu kayak apa? Yaitu dengan memberi salam. Nah, memberi salam. Jadi guru kita Syekh Ahmad Jamhuri Ujasidin, apabila kita tuh diberi salam, kan dalam Quran wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Itu. Apabila engkau diberi penghormatan dengan salam, maka balaslah jawaban salam itu dengan yang lebih bagus daripada dia. Dengan yang lebih bagus. Atau bila kada kawa juga dengan yang bagus, maka jawablah apa sesuai lawan yang diurang itu. Kembalikanlah ampun orang. Bila kita diberi salam assalamualaikum misalnya, kayak penang menjawab yang lebih bagus waalaikumsalam warahmatullah berlebih. Bila orang assalamualaikum warahmatullah, jawabannya apa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih. Berarti apa? Bi ahsana minha. Ini yang lebih bagus daripada orang nang memberi salam. Kayak apa aja orang berhabis. Kayak paham? Bila orang berhabis, kan ada Qur'annya sambungannya lagi. Aurudduha. Nah itu. Bila orang berhabis, habis akan itu berarti. Sama lek itu kada ada benang-benangan. Jadi bila jurang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Musabali ada yang bertambah wa maghfiratuh wa ridwanuh aja. Ada nang kayak itu tuh. Tapi gesan wabarakatuh tuh cukup aja deh ya kalau. Nah, kalau saya bertambah-tambah nang panjang-panjang kena lain-lain ngalih pulang melelain pada orang. Nah, jadi sampai wabarakatuh. Nah, kemudian di antara adab-adabnya pulang. Adabnya bahwasanya nang memberi salam itu apabila apabila nambah kendaraan mau jawab salam orang nang berjalan. Nang berjalan mau jawab salam kepada orang nang duduk, nang ada di pinggir jalan. Nah, lain nang duduk nang mau jawab salam. Nah, nun adabnya. Tapi mah anak berdahuluan silakan aja. Berdulu ada nih. Jadi untingnya ada kawan yang lalu berdulu assalamualaikum ada bajunya nih tak. Cuma hati-hati. Nya ada juga orang tuh tuan guru sepeda behari bisa beda. Tuan guru kada bisa beda motor ada, bisa beda. Nah, jadi anak berdahulu nih mau ucap salam lawan guru. Pas guru lalu assalamualaikum ya. Bakal juta aja guru dia waalaikumsalam. Sangkut nih baju sidin ke satang. Pok sangkut itu rabah sidin. Orang je sidin beli nang kada panting kedusah gini.
ada panting itu dosa lagi mau aku jadiin orang sapi dia tak kajut kait satang ini orang beheri orang itu ada kita kayak ini abah jadi ada panting peraya ucap salam nah itulah ucap salam itulah. Kemudian nang bila orang tuh datang bejurut datang masuk ke satu majelis beimbai misalkan nah itu cukup nang panduhuluan nang mengucap salam. Kita beimbai nih lalu cukup nang di muka atau mengucap salam. Salah satunya jangan beritaan. Ini masuk sih assalamualaikum. Gurunya waalaikumsalam ya jangan gurunya di dalam ada keanuan atau lihati situasi kondisi mau ucap salam jangan lihat orang makanan. Ini orang makanan. Assalamualaikum ya. Ada komen jawab. Menguntung betapal. Itu nah. Lihati situasi kondisi orang. Jadi bila anak bilang kan apakah bakatok dulu. Jangan langsung tok assalamualaikum. Nah itu maskor bila itu tok assalamualaikum ya maskor. Sampai habis gitu aja. Jangan gitu. Katok dulu bila kada keluar bisa boleh. Itu. Apabila ianya keluar muka lawang hanya assalamualaikum hanya diminta. Nah, jangan langsung assalamualaikum jangan. Cuma nang kebanyakan nang keliru bukan salah lah tapi keliru. Assalamualaikum. Assalamualaikum bonjang kumnya. Lam jadi di dalam rumah juga sama bersingkat salam. Kum lam. Untung kada assalamualaikum wibi. Untung ada nang itu. Ini ada juga namanya assalamualaikum wibi ya. Sakan apa ka wibi nya warahmatullahi wabarakatuh. Disingkat-singkat nang kayak itu macam-macam lah hidup. Itu diantara keistimewaan fadilat orang membaca salam. Itu adalah menaburkan salam tadkhul jannata bisalam. Menaburkan salam itu akan masuk ke dalam surga dengan selamat. Nah inilah sunnah nang mana sunnah itu jarang kita lakukan. Ya loh, jarang benar. Coba kan kena belen assalamualaikum. Coba kan ada sampai tiurang. Ya Allah, yang penting ada ta'amalakan dulu. Jadi pahalanya tadi orang yang mengucap salam itu mendapatkan ke-20 kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ya Ali iyyaka wal ghadab. Fa innahu minasyaitani wa huwa aqdaru ma yakunu 'alaika fi halatil ghadab. Wahai Ali iyyaka wal ghadab. Hindari olehmu sifat pemarah, jangan penyarikan. Karena marah itu fa innahu minasyaitan, marah itu daripada syaitan. Artinya orang marah itu kan habang muha. Nah, habang muha itu dari api. Api itu kan syaitan. Ya loh. Nah jadi orang marah itu wahwa aqdaru ma yakunu 'alaika fi halatil ghadab. Syaitan itu lebih mampu menguasai engkau ketika engkau marah. Jadi ketika sarik nih itu bagi syaitan lebih mudah menguasai orang tersebut ketika orang tersebut marah. Nyaman. Syaitan mengarahkan kemana tuh nyaman. Ketika inya sedang sarik, sedang marah tah, nyaman benar. Ini kada kau sadiki tampar, dok sadiki apakah dengan no, pampiling sabun ini aja. Tapi payan barang-barang di rumah bisa sarik, nah gitu tah. Temperamen orangnya, penyarikan orangnya. Ini apa caranya? Berdua berenap. Napa ujian nang kawitan nak tunang belukar itu nah belukar kita nang sa
berapa 10 burungan tuh karena anak abah lingai anak abah bakabun semangka larang inggil bah mun payu kayak bah mun payu gina kita nukar sepeda motor apa bah sepeda motor Inmix nggak ada mahala lagi tuh nyambit boh gitu bah ulun minjam gini bah lah ikam halus kada kawan motor Inmix tuh genal itu abah aja kawan minta kada bah minjam tuh bang minjam nih pau tampar anak belukarnya masih belum disingai lagi nampar anak saharik nambini di dapur nambini belukarnya belum disingai lagi udah betamparan ke anak kayak bang ini kisahnya orang penyarikan ini bang belum jawaban nah itu contoh itu saharik tanpa sebab ya saharik tanpa sebab nah itu nanti disariki oleh Tuhan sabar. Nah itu nang dilarang bahwasanya kita tuh marah bukan pada tempatnya. Kalau marah karena Allah lain lagi saja itu. Marah karena Allah. Kemudian wa iyyaka wa da'watal mazlumi dan hindari oleh engkau akan doanya orang nang terzalimi. Bila ada nih orang nang terzalimi hindari benar tuh. Kita tuh jangan sampai mananya ini berarti apa? Jangan sampai kita itu menzalimi orang sehingga dari mulut orang yang kita zalimi itu timbullah doa-doa yang akan dipanjatkannya lawan Tuhan. Kenapa sebab innallaha yastajibu lahu? Karena sesungguhnya Allah akan mengabulkan doa orang yang terzalimi tersebut. Wa in kana kafiran sekalipun orang tadi orang yang kada beriman kepada Allah. Tapi terzalimi orangnya berdoanya maka doa itu kada ada hijabnya karena doa nang kada ada hijab itu ada 3. Yang pertama adalah doa orang tua kepada anaknya. Jadi orang tua nih nang kawitan nih mendoakan anak itu doanya mustajab kada perlu ibaratnya kawali-wali ibaratnya Tuhan tapi kawan baru juga artinya doa kawitan itu sudah melebihi daripada doa para wali karena sudah diyakini nang kawitan lawan anak mendoakan nang kawitan lawan anak itu sudah dijamin bahwasanya itu adalah mustajab. Jadi di samping kita kita tuh menyekolahkan anak misalkan hendak anak itu baik anak-anak ini baik nih maka jangan kulir untuk mentirakati ujar orang juga. Kayak apa mentirakatinya? Yaitu bangun di tengah malam mendoakan anak saikung. Besi anak 2 saikung misalkan atau berapa kan? Kena didoakan sambat ngarannya. Doakan pulang nani sambat ngarannya. Bahkan di antara orang-orang ibu-ibu nang solihah itu ibu-ibu nang solihah itu mereka setiap anaknya guring besisir anaknya guring. Nah dipusut di kepalanya didoakan kepada Allah mudahan anak ini menjadi apakah sambeti nah kena sikung itu pulang saben malam nang kayak itu tapi lagi gak anak bang udah gena orangnya jangan kayak di pusat-pusat nang itu membingkas orangnya gena itu lagi halus nang itu inya sakulah nih ada nang manteri kata itu intinya jar Kiai Maimun Zubair bila hendak anak itu berhasil mondok gimana kan maka jangan segan-segan jangan malas untuk mentirakati anak dengan mendoakan anak itu di waktu malam menjadi orang nang saleh. Bukan hanya sekedar kita memasukkan anak ke pondok kan udah lapas anak ke pondok napa kali kisahnya tahu lagi kisahnya nang beri mencariakan aja tapi kada didoakan anaknya. Nah bahkan ada di antara orang itu ketika mengantar anak sekolah nih ketika misalkan atau ke SD nih kan sekali ada nang mengantar anak kalau kayak itu ke sekolahan
Nah ketika ke SD misalkan, jangan diatar di SD lawan 3 aja bang. Nah kayaknya bilehnya hendak turun pada sepeda motor, turun sepeda motor nih, suruh bersalaman dulu, pegang kepalanya, barakallahu fik, itu abahnya tapi. Atau inya hendak tulak nih, hendak tulak di rumah, bersalaman lawan abah, abahnya berucap barakallahu fik. Doa dari abahnya itu nah, doa dari abahnya itu akan membuat anak itu menjadi orang kayak dia akhirnya. Berhasil anaknya itu dalam menuntut ilmu. Nah ini kita jarang juga, jarang benar kita mungkin gitu. Nah memusat kepala anak lu anak sekolah. Padahal itu napa ngarannya perkara nang sepele, tapi asar atau kesan daripada perbuatan itu akan berkesan nang luar biasa kepada anak. Itu mujarab dan terbukti dapat dicoba oleh orang-orang nang mempunyai anak nang berhasil. Nah, Ubabah Nur ada di Tarim itu ada Ubabah Nur katanya. Nah, sidin berisi anak banyakkan 4 kali 5. Di antaranya adalah Habib Ali Masyhur lawan Habib Umar bin Hafid. Nah, jadi ditakuni orang, wahai Ubabah, hampian tuh kayak apa cara mendidik anak nang mana anak itu menjadi orang nang berhasil, menjadi pemuka, menjadi orang nang dihormati, menjadi orang nang alim. Nah jadi ujar sidin, ketika aku menyusui Ali, ini kan Ali nang penuhannya, ketika aku menyusui Ali itu nah, ketika aku nang sambil menyusui itu aku selalu berdoa kepada Allah bahwasanya mudah-mudahan Ali ini menjadi seorang mufti. Nah, jadi ya mufti jadi wahai nak akan menjadi mufti, wahai nak akan menjadi mufti. Gitu sidin berharap kepada Allah ketika menyusui itu napa anak ini menjadi seorang mufti. Akhirnya dikabulkan oleh Allah, berhasil ketika Habib Ali itu sudah tua menjadi kepala mufti di Tarim itu. Begitu juga lawan Habib Umar bin Hafiznya itu. Habib Umar bin Hafiz itu ketika beliau menyusui, beliau menyambat ya da'i ya da'i. Mudah-mudahan anak ini menjadi pendakwah yang ulung. Terbuktinya dan dikabulkan oleh Allah, Habib Umar itu menjadi orang nang dai ilallah nang sampai ini terkenal di seluruh dunia. Nah itu doa kawitan nang itu tuh. Tapi ketika menyusui, nah, menyusuinya itu dalam keadaan wudu sidin itu. Nah, ada beberang tuh nah. Ini di pelatar, beungkai apa nang itu di pelatar beungkai nang itu. Ada nang lalu jangan rabeh bisa beda melihat nang itu. Rabeh bisa beda, beungkai di pelatar malah lain ha. Ada nang tak kadang ya Allah. Kita jarah wali songo ada nang pinta-pinta di lembis tuh nah, masuk lembis sampai nyusui anak ya Allah ya Karim ya kami ini ditegur ngalih disuruh turun ngalih orang bercari menyusui anak di depan orang nah beungkai ya Allah hendak disuruh turun ngalih itu dihijakan seorang asal ngalih gimana lihat ngalih ya. Nah itu doa orang tua kepada anak. Yang kedua adalah doa orang yang terzalimi. Ini orang yang terzalimi nih langsung berdoa. Nah itu mustajabnya luar biasa. Jangan sampai menzalimi orang lain, nang sehingga orang itu akan mengeluarkan doa-doanya terhadap itu. Maka bila orang yang terzalimi itu jelas sudah dia akan mendoakan sesuatu nang kada baik terhadap orang nang menzalimi itu. Nah, nang ketiga adalah doanya orang musafir. Nah, doa orang musafir ini juga doa nang doa nang mustajab. Jadi bila ada orang musafir kena minta doanya, doakan mudah-mudahan apakah misalkan nah itu mustajab tuh. Nah, kayak orang nang nang singgah kan misalkan apakah orang nang jauh nih singgah nah doakan kamilah bin musafir doanya mustajab nah itu tuh itu luar biasa tuh.
Kemudian qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, man amara bil ma'rufi wa naha 'anil munkari arghamallahu an fa'aduhi wa man sadaqa fi umurihi ghadiballahu li ghadabihi. Wahai Ali, orang nang amar bil ma'ruf, memerintahkan sesuatu nang kebaikan, mengajak kepada nang baik, wa naha 'anil munkar, dan melarang, mencegah daripada nang munkar, itu Allah sungkurkan akan segala musuh-musuhnya. Dan orang yang benar pada perkara yang demikian, perkara amar ma'ruf dan nahi mungkar itu, maka Allah akan marah dengan sebab dia marah. Wali itu daripada wali Allah Ta'ala, orang negawiannya nama amar ma'ruf dan nahi mungkar itu jangan sampai disakiti orang nang kaya itu. Karena apabila sawat inya tu sarik, maka Allah pun akan sarik lawan orang nang sarik lawan inya tadi. Dilindungi oleh Allah orang nang amar ma'ruf nahi mungkar itu. Cuma kadang-kadang kita tuh hanya amar ma'ruf nahi mungkarnya ini yang kita sulit luar biasa. Sampai wah ini masih sulit nahi mungkar itu. Hanya orang-orang yang diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala yang bisa nahi mungkar itu. Sedangkan amar ma'ruf kebanyakan orang bisa. Nah, rata-rata di seluruh majelis, rata-rata kebanyakan majelis yang ada kita ini itu rata-rata adalah amar ma'ruf, itu rata-rata. Cuma adakah nang wani nahi mungkar itu hanya mungkin 1 dari 1000 atau berapa persen aja nang besi berhati-hati kita tuh. Kalau ada nang lapo-lapo ini ada. Karena bila udah nang kaya itu wani manahi mungkar itu bisa dipikirkan orang. Nah itu nang alihnya. Entah dinapai orang kah atau apakah. Nah itu nang kita tuh masih banyak nang kedua ini nahi mungkar. Apabila ada nang kawa nahi mungkar, nah kita berterima kasih lawan orang itu harusnya. Dengan sebab dialah perkara nahi mungkar terjalanakan, nah berterima kasih kita. Bukan malah menghalanginya. Untung ada. Kan ujar orang istilahnya itu kan orang ada nang menabur benih dengan amar ma'ruf dan mencegah hama atau mencegah tikus yang akan menghancurkan benih itu ngarannya nahi mungkar. Jadi harus sesuai antara dua itu yang saya kira menimbulkan, membuahkan hasil daripada tanaman itu. Nah, ini seorang menabur benih, karena ada orang yang hendak menjagakan supaya jangan ada hama, kita larang orang yang itu, maka yang benih kita tabur itu akan rusak jadinya. Nah, jadi bila ada nang hakun menjagakan hama supaya jangan merusak benih nang kita tabur, itu seharusnya kita tuh berterima kasih kepada orang tersebut, bukan malah menghalang-halanginya. Jadi kasihan sidin tuh kada kawal lagi sidin bergerak untuk nahi mungkar, karena banyak diantara orang nang amar ma'ruf menghalangi sidin misalkan untuk nahi mungkar. Nah itu tuh yang kita rasakan itu. Kemudian wa idza baqal yatimu ihtazzal 'arsyu fa yuqalu ya Jibril wasi'in nar liman abghahu wasi'il jannata liman adhaqah. Dan apabila menangis oleh seorang yatim, maka bergetarlah aras. Maka dikatakanlah wahai Jibril, wasi'in nara liman abghah, luasakan neraka itu bagi orang yang membuat nangis anak yatim. Wa wasi'il jannata liman adhaqah, dan luaskan surga bagi orang yang membuat anak yatim tertawa. Nah, ini namanya perkara masalah menyantuni anak yatim. Anak yatim nih apabila sampai menangis maka Allah marah. Nah, Allah marah.
Apalagi kalau anak yatim itu misalkan kita nang maurusinya sampai inya kelaparan atau sampai inya kada tak urusi menangis inya nangka itu, maka itu murka Allah akan terjadi. Itu bagi orang nang kada menunaikan hak-hak anak yatim. Tapi kalau dia menunaikan hak-hak anak yatim, dia santuni dengan apa nang bujur-bujur, dia urusi bujur-bujur misalkan ya karena dia kewajiban inya. Nah itu Allah akan meluaskan surga lawannya. Ada seorang pemabuk di dalam kitab Muqashafatul Qulub lil Imam Al-Ghazali. Seorang pemabuk gaweannya hampir mabuk setiap hari. Mabuk sehingga terkenallah di kampung itu bahwasanya dia adalah seorang pemabuk. Cuma ketika meninggal jadi nang bini ini maupahkan lawan orang. Karena orang kampung di situ kadeda nang mahiraninya. Jadi ketika nang bini ini maupahkan 2 orang supaya membawa jenazah nang laki ini ke masjid. Supaya disambayangkan. Kadeda orang nang di tangan. Orang tahu bahwa ini pemabuk. Jadi disuruh nambi ini kaitung kadeda orang nang manjam-manjamkan sudah kita bawa ke tanah lapang, kita andak di situ aja. Nah, dibawa ke tanah lapang. Ketika diandak ke tanah lapang itu turunlah seorang abid min ahli ibadah. Abid ini terkenal dengan kewaliannya, orang yang sangat dihormati karena kan dia ahli ibadah. Turun dari pak ibadatannya dari gunung turun ke bawah. Hendak tujuan apa mensalatkan itu orang. Mandangar si abid ini turun, orang-orang kampung turunan. Karena si wali ini turun nih. Di orang kampung, mana nabian? Aku ujarnya hendak menyembelihkan sipulan-sipulan itu. Ujar apa? Di orang kampung itu orang pemabuk. Pemaksiat orangnya. Kenapa hampian turun? Ujarnya aku diperintah. Aku diperintahkan untuk turun dan mensalatkan orang ini. Tentu dia akan ada mempunyai kebaikan. Nah, lalu takuni. Ditakuni orang nambi ini. Napa kebaikan lakimu sehingga si abid ini turun dari ibadatannya untuk menyembelihkan laki? Ujar nambi ini kadeda. Kadeda. Dari sama sekali. Ujar si abid pasti ada. Nah, pasti ada kebaikan yang diperbuat oleh lakimu. Nah, ujar nang bini ada cuma 3. Nang pertama ketika dia mabuk di waktu malam itu kayaknya di akhir-akhir hendak sembahyang subuh dia bangun dan mandi kemudian bersuci macam-macam berwudu, ketika itu dia sembahyang berjamaah di waktu subuh. Itu setiap harinya dilakukan. Nah imbahnya ketika dia setiap harinya rumah ini kada sunyi daripada anak yatim 1 atau 2 orang datang ke sini, dia beri makani, dia layani itu anak yatim melebihi daripada anaknya seorang. Ada anak yatim makanan diberi melebihi daripada anak seorang, menghormatinya, menyantuninya. Nah itu yang dia lakukan. Kemudian yang ketiga, ketika di akhir malam itu dia berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah, ya Allah, di manakah neraka bagi orang pendosa yang seperti aku ini? Neraka mana aku ini pacang masuk? Karena aku ini adalah seorang pendosa. Ingat lawan dosa. 3 hal itulah yang dilakukan olehnya setiap malamnya. Itu ada nang gawiannya. Nah, jadi si abid tadi, mungkin dengan sebab itulah Allah mengilhamkan kepadaku untuk turun mensalatkan lakimu ini. Diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, ya tadi wasi'il jannata liman adhaqahu. Luaskanlah surga bagi orang yang membuat anak yatim bahagia. Ini yang kita harapkan,
membahagiakan daripada anak yatim. Jangan sampai anak yatim itu kada diurusi. Bila ada di kampung itu anak yatim misalkan, nah itu kewajiban bagi tetangga atau kepala desa, nah untuk memperhatikan nang itu. Nah, jangan mamanya aja nang diperhatikan, nah anak tuh nang diperhatikan bener ya no. Ini kada umanya aja nang diperhatikan, umanya anak yatim teh itu nang diunting-unting orang anaknya. Nah itulah apa ngarannya orang nang menyantuni anak yatim. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama beliau di dalam surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala niyatin salihah jami'an syamila fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Wassalamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah.